Aji Zaiwan Thungki te church office notun banai kene aji inaugurate kuribole ami khan ahi punchi kene ase. Bhal banai kene ase. Etu tai khan la church ase. Etu bi church bi bhal banai kena ase. Pakka para banai kena, pakka ghor banai kena ase. Kam alag alag alag, nije nije la kam alag alag kuri kena ase etia. Tai khan manu komti hua para ami khan ahi kena modot kuri ase. Kunba manu khuri kati ase. Tai khan ghor tu tinta na charta na ase hoise. Etu tai khan etu cook party khan ase. Kunba manu khuri kati ase, kunba manu cook kuribole shuru kuri ase. Etu kiba area khan milai kena ase. Kunba New Ngolong te, kunba Kyobi, kunba Kisingram, Bisumpuilo, aro Kisingram ami khan collection, New Kyo collection kuri kena ahi punchi ase. Sam nimite, rati nimite bana shuru hoi ase. Duty alag alag hoi kena shuru kuri ase. Etu bosti nimite missionary pathai dia tu muri jaise, tai la memorial ase. Etu church office inaugurate kuri na etu bi inaugurate kuribole ase aji. Etia kali nimite, kali program nimite banai ase. Sundor sundor banai ase. Pastor khan, ex leader khan mon di kena kuri ase. Chaku memo. Etia aha khan tu Saizang Kuki Church para aha ase. Aji kam kuribole laga, aji Isor la kam kuribole laga tu ekdum bhabana nathaka laga ase. Zeme, Kachari, Kuki ami khan mili kena aji etu Zaiwan Thungki bosti te Isor la kam kuribole ahi ase. Church office dedicate kuribo aro missionary la memorial stone bi dedicate kuribole ahi ase aji. Kali program nimite ahi ase.